Hai guys, welcome to my YouTube channel. Lagi di video kali ini aku bakalan bikin top 5 favorite squishy. Dan sebenarnya banyak banget squishy yang favorit aku, yang udah aku beli, cuman aku nggak ada waktu sekarang itu. Terus di waktu-waktu lain juga aku juga nggak ada waktu. Jadi kalau kalian penasaran squishy favorit apa aja yang aku suka, let's get target. Squishy yang pertama adalah yang ada di dalam box. Aku suka banget sama squishy ini. Tuh, squishy ini donat, jumbo donat. Ini ada ininya nih. Ini aku susah banget nih, aku sampai jongkok banget kan. Kenapa aku suka sama squishy ini? Karena aku suka banget sama donat, apalagi donat yang ada meses gini. Next, squishy favorit yang kedua adalah squishy ini. Kenapa aku suka sama squishy ini? Karena squishy ini tuh slow, terus dia spesial bagi aku. Squishy yang ketiga adalah ini donat. Ini donat ya. Aku pakai plastik ini karena aku nggak ada plastik lagi. Kenapa aku suka sama squishy ini? Karena squishy ini itu slow banget. Aku suka banget sama donat, apalagi ini krimnya tuh kayak madu gitu. Aku suka banget sama madu. Squishy yang keempat, aku suka squishy ini Ratitos. Kenapa aku suka sama Ratitos? Karena aku suka juga sama roti. Squishy yang kelima atau squishy yang terakhir adalah squishy ini. Namanya apa ya? Nggak tahu namanya apa. Boleh komennya di bawah. Kenapa aku suka squishy ini? Karena squishy ini tuh kebetulan banget aku beli di depan rumah. Itu kan tukang jepitan, terus ada squishy ini. Itu rekomendasi banget. Terus Oke, thank you watching yang udah mau nonton video ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, karena subscribe itu gratis ya. Dan maaf banget kalau cuman favorit squishy-nya cuma 5. Sebenarnya banyak banget squishy yang ada favorit aku yang udah aku beli karena nggak ada waktu hari ini. Ini aku baru pulang sekolah tuh masih pakai baju sekolah. Enggak sih, hari Minggu cuma lagi pakai baju baru gitu. Dan maaf banget kalau videonya jelek ya. Dan bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.